nasihat yang dimiliki oleh si nang menasehati tadi. Pasa'a bihi ilal maliki, maka inya berpikir kayak apa ma'adu domba lawan si raja dan penasehat ini supaya bakalahi raja lawan penasehat. Faqala inna hadha alladhi yaqumu bihidaika wa yaqulu ma yaqulu za'ama anna al-malik abakha. Inya mengadu-ngadukan kepada raja. Nah ini sesuatu yang kada baik tentang orang itu, yaitu ujar inya laki-laki yang duduk di samping pian itu dan menasehati pian itu, inya menilai pian muntung pian itu bebau. Ini faqala lahul malik wa kaifa yasihhu dhalika indi. Raja pun kada langsung menangguh atas berita dan aduan bahwa laki-laki itu menganggap muntung raja bebau. Jar raja, apa bukti atas ucapan ikam bahwa laki-laki itu menganggap muntungku bebau? Qala tad'uhu ilaika, coba sekali lagi pian suruh inya datang. Coba sekali lagi pian suruh inya datang. Fa innahu idza dana minka, karena bila inya parak lawan pian, wada'a yadahu ala anfih, inya pas parak tu kena menutupi hidungnya. Li'alla yashumma rihal bakh, agar jangan mencium bau mulut pian. Faqala lahu insarif, lalu raja pun berkata terima kasih, bulik ikam. Hatta anzura, aku lihat buktinya kayak apa, siapa nang bujur, siapa nang salah. Fakharaja min indil malik, keluarlah nang tukang adu domba ini dari raja. Pada ar-rajula ila manzilihi, lalu raja tadi mengiau si laki-laki yang menasehatinya itu. Fa'at'amahu ta'aman, fada'a ar-rajula, salah aku. Lalu cara inya nang maadu domba nih imbah bulik bulik ke rumah berpikir kayak apa supaya terjadi adu domba nih berhasil dan terwujud. Fada'a ar-rajula ila manzilih, lalu sebelum raja mengiau, inya berdahulu mengundang laki-laki itu tadi. Fa'at'amahu ta'aman, dan dibarinya makanan oleh si laki-laki tadi nang maadu domba, nang penasehat, nang menasehati raja tadi, dijulunginya macam-macam makanan dan banyak bahan menunya, fihi thaumun, bawang habang. Fakharaja ar-rajul min indih, tuntung makan buliknya dari nang mengundang tadi. Waqama, nah kebetulan raja mau nyiau mbah makan di wadah nang tukang adu domba tadi. Waqama bihida'il malik ada adatih, dan si ulama tadi, penasehat tadi, para pulang duduk lawan raja seperti kebiasaannya. Faqala, dan selalu inya memberi nasihat, ahsin ilal muhsin bi ihsanih fa innal musi'a sayakfihi isa'atuh. Wahai tuan raja, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik, dan jangan kau balas orang yang berbuat jahat, karena kejahatannya cukup sebagai hukuman.
Faqala lahul malik, lalu raja penasaran dengan berita di penderi oleh raja, udnu minni, coba pang beparak jar raja lawan aku lebih dekat lagi. Fadana minhu, beparak kayak kesian si laki-laki. Fa wada'a yadahu ala fihi. Nah, pas beparak lawan muharaja, menutuplah si laki-laki tadi akan mulutnya dengan tangannya. Makhafata ayyashummal maliku min huraihatas saum. Sebenarnya maksudnya menutup agar raja kada mencium bau bawang yang dimuntungnya. Adabnya nah, jadi tutupin apa lu? Faqala lahu mal maliku fi nafsih, lalu raja bergeretek sembelih ini, cabut kulitnya. Wa ba'ath bihi ilayya, kirimkan kepada. Fa akhadal kitaba, laki-laki yang menasehati tadi dijulung oleh raja. Entarakan surat undaja raja, karena tadi menilai sudah bahwa ini laki-laki menghina lawan raja. Jadi dihukum, tulis surat, tolong tulisan di dalam itu siapa yang membawa surat ini sembelih. Dai, julung, Pak Akhadal Kitab. Si penasehat nang tahu kisah ini mengambil kesian lawan kertas hitam putih. Wa kharaja, lalu di tengah jalan setelah keluar, falaqiyahu ar-rajulu alladzi sa'abih, terdapat lawan laki-laki yang ma'adu domba itu tadi. Faqala ma hadzal kitab, lalu si laki-laki nang ma'adu domba bertanya, apa itu yang kau bawa? Qala khatul malik li bisilatin, ini sepucuk surat yang tulisan dari raja dengan upah dan kedudukan yang cagar tinggi. Ambisi sinang ma'adu domba tinggi. Pakala habhuli, unda jagin mata. Nah, karena tergila-gila dengan upah dan ambisi. Pakala huwalak, jadi jerneng si penasehat tadi, makasih kaduyuh unda. Julungnya surat tadi lawan nang laki-laki tadi. Fa'akhadahu, lalu diambil, dan wa madha bihi ilal amil, lalu berdadas menyampaikan kepada al-gojo. Faqala al-amil, lalu imbahnya dibuka oleh si amil al-gojo nih. Fi kitabika an adbahaka wa aslahaka, dalam sepucuk surat ini aku harus membunuhmu. Qala innal kitab laisa huwa li, fallah fi amri hatta turaji'al malika. Ini surat sebenarnya bukan dariku. Demi Allah, coba tanya raja. Kisah nang sebujurnya kayak apa? Faqala, lalu si al-gojo pun berkata, laisa li kitabil malik muraja'ah, tak perlu surat raja dibahas lagi. Artinya raja kada mungkin berdusta. Fadabahahu, lalu disembelihnya oleh si al-gojo. Wasalakhahu wa hasya jildah tibnan, dicabut kulit diantar ke raja. Wa ba'atha bih. Summa ada rajul ilal malik ka'adatihi, esok harinya mencongol pulang penasehat tadi tekipik raja. Jaka bahasa kita Banjar tuh mati jadi hantu kan turunnya kan mati nih. Wa qala mithla qawlih, dan selalu ucapannya, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik, dan jangan kau balas orang yang jahat kepadamu, karena cukup kejahatannya sebagai hukumannya. Wa qala ma fa'alal kitab fa'ajibal malik wa qala ma fa'alal kitab. Bingung raja, bujur jualannya wanita raja. Lalu raja bertakon, surat semalam kayak apa? Suratnya diatar kah sudah balum mah? Faqala laqiyani fulan, ulun dihadang di jalan tetamu laki-laki.
yang si anu ngarannya pastauhabahu minni menggasak ulun supaya menyerahkan surat ke loninya. Ista'lit talab artinya menuntut, meminta, memaksa lawan ulun bariakan lon undaja nama matar pawahabtuhu lahu lun julung surat begitu lawan inya. Qalal malik innahu dzakarili. Nah sebenarnya raja inya nang menerima suratnya watuna mengesahkan lawan unda annaka tas'amu anni abkhar undani nyawa anggap muntung bebau. Qala ma qultu dzalik, wahai tuan raja kada mungkin ulun berkata seperti itu lawan sampeyan. Qala falima wada'ta yadaka ala fika, tapi jujur ikam waktu kusuruh beparak lawan aku kenapa ikam menutup napa muntung di hadapanku. Qala li'annahu at'amani ta'aman fihi thaumun. Memang ulun jadi menutup karena sebelum ke rumah pian ulun diundanginya, dimakaninya dan banyak menu bawang. Fakarihtu antasyumma, itu nang jadi ulun napa menutupi muntung ulun indah pian mencium bau muntung ulun makan bawang. Qala sadaqta, berarti yang jujur itu irji' ila makani, tetap kau laksanakan tugas. Faqad kafaka al-musi'a kafaka al-musi'a isa'atuhu, cukup sudah kejahatannya sendiri yang telah menghukum. Nah ini kisah, artinya kita dijahati orang janganlah berpikir membalas, karena balasan dari Allah, ya kan? Karena yang baolah hukum siapa? Allah. Nah Allah sudah menyiapkan upah dan menyiapkan hukuman. Jadi kita ujar orang wah ini jangan intervensi, jangan mencampuri urusan Allah. Bahkan justru karena itu kalau bisa kita datang kepada Allah, Allah maampuni lawan orang-orang yang berbuat dosa, orang-orang yang salah. Nang si anu cagar dihukum, si anu cagar dihukum, kita datangi Allah, minta lawan Tuhan, Tuhan jangan Tuhan jangan ampuni inya, maapakan inya, harusnya itu, jangan berpikir membalas. Nah jadi hati-hati siapa yang jahat inya juga nang mendapat hukuman. Kita yang dijahati jangan membalas. Kenapa? Tuhan sudah berisi aturan dan sidin berisi balasan. Ya kan? Jadi kita nih berbuat baik, balasannya sudah dari Tuhan tuh siap. Jadi kada usah minta lawan siapa-siapa, Tuhan sudah menyiapkan. Wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Ya kan? Cukup Tuhan tuh sudah menyiapkan. Jadi jakannya bini tah begawi beribadat di rumah bebarasi, betetapas, besesapu, menggado anak, itu sudah Allah siapkan upahnya, sudah. Biar kada ditagih Tuhan kada lupa, biar kada ditagih Tuhan masih tetap ada dan ingat. Dan kada harus menagih-nagih lawan nang lain, cukup sudah Allah menyiapkan upahnya. Setitik paluh yang dikeluarkan dari awak karena berbuat kebaikan di rumah tangga seorang istri itu sama bahaji lawan beumrah. Setitik paluh aja uyuhan kelapahan tepaluh, bepaluhnya diupah Tuhan sama bahaji lawan beumrah. Nah ya nang lalu begawian di padang panas saja supaya bepaluh lakas nih kada iyalah. Nah, ya dalam kitab masakakan misalnya sebiji nasi itu sebiji kebaikan. Nah
bahkan bisa beberapa kebaikan, ya, iwak nang disangaakan sama dan lain-lainnya. Nah, sudah Allah siapakan sudah. Nah, seandainya laki nih kada mau upahnya kada apa-apa. Kenapa? Allah sudah wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Allah maha pengasih, maha penyayang. Upah nang di sana kada di sana aja, di dunia nigin Tuhan julungi. Nah, ya nang laki rancak memberi duit. Nah, laki julungi duit. Jadi ringkas kata, kita nih begawi kebaikan jangan berpikir sia-sia. Nah, itu aja tah. Nang begawi di toko jangan berpikir sia-sia, nang begawi di kantor jangan berpikir sia-sia, nang behuma jangan berpikir sia-sia. Upahnya sudah ada. Sudah. Nah, di dunia dan di akhirat. Kemudian ada orang yang jahat lawan kita, kada usah membalas dan berpikir kayak apa supaya membalas. Allah sudah menyiapkan hukumannya. Jadi kada usah dipikir-pikirakan. Malah kalau berpikir juga datangi Tuhan agar Tuhan maampuni. Lawan nang orang itu tadi nah, supaya Allah maampuni, memaafkan, kada jadi menghukum. Ialah yang telah diamalkan oleh orang-orang saleh di zaman-zaman dahulu. Mereka itu punya kasih dan sayang, punya maras, berharap lawan Tuhan supaya surga bertaan. Ayo, kada gagampangan. Orang lagi rami-raminya menggawi dosa toh, mereka malah berpender lawan Tuhan. Sebagaimana mereka rami banar di akhirat, rami nang luar biasa kayak ini nah Tuhan, rami lagi kena mereka di akhirat. Malah itu nang dipandir oleh mereka, malah itu nang diminta lawan Allah kepada mereka itu. Coba. Nah, kemudian waqala Ibnu Sirin rahimahullah ma hasattu ahadan ada syai'in min amrid dunya. Unda jasidin kada akan pang hiri dengki lawan siapapun bila orang itu sugih bekajut urusan dunia nih, pangkat kah tinggi, sugih kah bekajut, entah kada hiri jesiden. Kenapa? Nah, ini alasan yang patut direnung. Li'annahu in kana min ahlil jannah fa kaifa ahsuduhu 'ala dunya wa hiya haqiratun fil jannah. Seandainya nang unda hiri ini orang sugih banar asa dikorokot dina sauros unda jesiden hati nih. Inya ini ahli surga, apa nang unda hiri? Dunia ini kadada harganya dibanding dengan surga. Papan dahiri lawan nang kada baharagan ini. Inya pulang ahli surga lebih nyaman lagi karena inya di akhirat daripada di dunia. Wa in kana min ahlin nar, kalau inya cagar sakit penghidupnya kena pakai fa'asudu maginya indah kada perlu mehiri ala amri dunia atas sugi atau jabatannya tinggi wa huwa yasiru ilan nar, karena ujungnya kena inya cagar sakit masuk neraka. Papa mehiri ya kan? Sangkal anda jesiden, mau anda berdoa ya Allah hilangkan ya Allah dunia orang itu dari hidupnya, sekalinya masuk surganya abungol banget jesiden. Bapak anda mendoakan supaya hilang dunianya, sekalinya diganti ituan surga, harap lagi pada nang unda napa, nang unda hiri ini nih. Atau jesiden inya ahli neraka, ya Allah hilangakan ya Allah, hilangakan ya Allah. Unda mehiri ini nang supaya kayak ini rasa hendak kayak ini hidup jar. Salinya orang nih beritahu nih jagarnya aja Tuhan karena ahli neraka akhir jadi gini jar. Mencagar hujungnya neraka, unda biar aja miskin asal ahli surga. Nah, jadi berpikirlah untuk mehiri orang. Bapak juga mehiri orang. Apalagi dasar kadada senjata untuk melawan. Nan dihiri orang bungas, orang kada bungas. Senjata untuk menghiri orang ini kada kawa.
Seorang ada bungas dan dihiri bungas benar. Bangsat penanyo aja. Aur inya aja na dikahandaki bebinian. Bungol tambuk bangsat lalu aja. Nah. Seorang tuh ada bungas, maharap nang kayak itu juga, nang kayak apa? Ya bebinian wahini, ya lalu aja tuh menyamati bebinian. Kada bermata bertaan. Nyemonting bungasnya aja pang. Jadi jenang kawan, pinanya kayak itu juga pang wahini. Nah. Ya orang pahirian itu sakit hati. Tidak ada sesuatu yang lebih menyakiti dari orang yang disakiti. Nang menyakiti nang lebih sakit. Ayo siapa? Nang hasad. Orang nang dihasati kan ada sakitnya. Nang dijahati nih si nang dihasati. Wuringnya di kalambu. Ada kita kan bila nampar orang kita nyaman, orang sakit. Ketolak bila berbuat jahat, jakannya maling adalah mencuntan sandal orang, nang dicuntan apa sakit hati. Ada ini nang berbuat jahat, nang sakit hati. Siapa itu? Ya nang hasad, nang dihasati maka ya Allah. Hari bertambah hari senang terus. Wa qala rajulun lil Hasan hal yahsudul mu'min. Hasanul Basri ditanya, orang beriman tuh bisakah baisi hasad? Qala ma ansaka bani Yaqub. Apakah kau lupa cerita saudara Nabi Yusuf, anak Nabi Yaqub? Naam. Kada lupa. Nah, jadi mun melihat orang sugi asa kada nyaman, yang penting muntung jangan menjelekakan, tangan jangan berbuat jahat. Nah, malah bagusnya berdoa, ya Allah mudahan ulun kayak itu juga, dan orang itu tetap aja sugih, ulun sugih juga, kayak itu nang bujur. Ini mbah sakit hati dilawani, no dipanjangi, lalu lagi ya Allah matiakan. Nah, ini sudah muntung yang bicara. Apalagi sampai tangan yang bicara, inya nang membunuh pulang, memati orang nang dihasatinya tadi, itu melampaui batas. Wa qala Abu Darda ma aktsara abdun dzikral maut illa qalla farahuhu wa qalla hasaduhu. Siapa ingat bahwa kena cagar mati, kena nina cagar mati, habis semenyaan tertinggal, maka kededa yang harus dijadikan kebahagiaan di sini. Qalla farahu. Kededa yang dijadikan kebahagiaan tuh di sini kededa. Kenapa? Tertinggal berataan. Jadi kada harus bahagia tuh beisi dunia, kada harus. Kada harus beisi dunia jadi bahagia. Beisi harta jadi bahagia. Kenapa? Asal ingatna bahwa mati tapi sah sebertaan tuh apalagi. Wa qalla hasadu, dan kada harus menghirii. Kenapa? Kalah bertaan. Nang dihirii nang menghirii kada nang bawa dunianya, berarti kada ada apa-apanya. Jadi kita ngihiri lawan orang ya mati juga. Nah, kita pang mati juga. Mbah pang sebibiji kita bawah. Nang kita masalah kita debatakan ya, kita hiri lawan orang sugih, kita kada nyaman hati lawan orang sugih. Sekalinya mati berdua adalah tabawa. Kadada jadi nang kita masalah akan nang ini kadada nang tabawanya. Jadi apa mahiri asal ingat mati. Jadi mun ingat mati ya sudah selesai. Ya kan? Asal ingat bahwa dunia ini jamban aja tah. Ngatakan dunia ini jamban, ya Allah. Mbah dilarang makan buah khulde, sakit parut. Ya Allah, Nabi Adam, anak behera, itu nang jadi dilarang. Anak behera aja Nabi Adam, betakun non malaikat. Malaikat kada semua behera. Nanti takun nenek. Jadi Nabi Adam di mana? Ada behera. Di kursi kada kawa, di tilam kada kawa, di kamar maginnya. Udah jerneng malaikat turun ke bumi. Beheranya di sana. Nah, jadi dunia neng ini jam. Nah sekarang kau betakon di Jamban suruh orang makanan talam lawan kambing nyaman lah makan. Qalla farahu. Tidak ada kelezatan hidup di dalam dunia yang abadi. Kada ada. Kada nyaman.
senyaman-nyaman apapun di dalam dunia, seperti orang makan nasi di dalam jamban, ada nyaman. Ada nyaman. Kena mun hendak banyak nyaman di akhirat. Jadi bila sudah seperlunya aja hidup di dunia nih, masuk ke jamban itu kan odol. Ya Allah. Nah, sikat gigi, sabun mandi, itu aja. Kulkas dibawa juga. Apa dalam jamban? Nah. Ya kan? Jadi kepala sapat tiwa karing makan. Nah. Orang pernah makan ayam itik biar aja. Ya tapi sah juga bertahan. Syukur juga seorang makan. Nah ini itu kadang bawa itik, ini kadang bawa kepala sapat. Sama aja mati ya kadang bawa juga. Jadi santai hidup. Qalla farahuku, qalla hasaduku. Kada bahihirian hidup. Masing-masing tinggal menikmati. Seorang dibari kepala sapat nikmati, ada orang dibari itik menikmati orang, ada orang dibari jabatan tinggi, dah dengan jabatannya, ada seorang ada bisi jabatan, sudah nikmati aja hidup. Kenapa? Cagar tapi sah bertahan. Kada danang bulik tuh membawa pangkat, membawa dunia, mbah nang dibawa napa? Amal ibadah. Namun behirian jadi sini babila ba amalnya? Babila besangunya, or behihirian aja besangunya babila. Kada tak tasbih lagi, kada baca Quran lagi, or behihirian aja. Nah, bah di dalam kitab juga lah, yang kayak di zaman tadi ikan jurang nasi betalam isinya kami. Kada nyaman juga makan sambil takai misalnya, teruk ya, makan. Nah kada nyaman lalu lah. Jijik lalu makan sambil behera. Kada nyaman tuh bang, kada nyaman. Kada nyaman. Sama imbahnya sudah makan buah khuldi, salahlah Nabi Adam tah. Lalu dihukum di akhir di surga sana ada hukuman. Jadi jatuhan nyawa ada hukum, maka wadah hukuman nyawa di dunia, lalu dingarani dunia ini penjara karena di surga tuh ada penjara. Nah sekarang pertanyaannya, orang dalam penjara tuh kada ada nyamannya makan, ada ngalung dalam penjara. Rumah sakit tuh sama, biar VVIP ngarannya sudah rumah sakit. Nah jadi santai, jangan harus behirian. Jadi nanti karena orang banyak sudah hayya kada bawa mati juga. Nah seorang pangkar terbawa mati juga. Jadi masing-masing menikmati aja sudah. Nambah sepeda menikmati sepedanya, nambah kendaraan menikmati kendaraannya, nambah mobil menikmati mobilnya, nambah helikopter menikmati helikopternya. Nah, ya kalau nambah pesawat menikmati pesawatnya, nang bisa terabang seronganan menikmati dengan terabang seronganannya. Masing-masing aja hidup, jangan dihirian. Mun itu bungolnya jar. Apa sarlama aja be helikopter. Misalnya nih kiri sangkal, iya kan? Ya kada bawa juga helikopter. Masya Allah. Ini Imam Ghazali menyuruh kita jangan merasa kalah, jangan merasa kalah dalam hidup di dunia. Jangan hanya gara-gara amrit dunia. Urusan sugih lawan pangkat, jangan merasa kalah. Masing-masing menikmati nikmat masing-masing, jangan merasa kalah. Kalau ingat tuh nyojo sugih benar asa kalah enggak. Ada sugihnya nang kita hiri urang besadakohnya nang dihiri. Nah pina pemberian pesadakahan mana itu nang dihiri, ini kada sugihnya aja nang dihiri. Aku memiri karun neraka. Jadi mun hendak kaya karun itu ngarannya menambahi prajurit karun. Wa qala Muawiyah kullun nas asbaru ala ridah illa hasidun hasida ni'matin fa innahu la yurdihi illa zawalaha. Tiap-tiap manusia itu mampu meridhoi dengan segala bentuk apapun, kecuali bila virus hasad masuk sudah ke dalam hati,
Maka orang nang hasida nikmatin, orang yang punya hasad terhadap nikmat orang lain, fa innahu la yurdihi illa zawalaha, inya kada akan puas kecuali nang dihiriinya itu hilang. Tidak ada maaf, tidak ada ridha, tidak ada mau senang kecuali nang dihiriinya mampus kalah. Nah kita pulang nang dihiri jangan melawan, bawa bersyukur aja. Guru ajar banyak benar di kampung ulun nang mehiri ulun bersyukur. Kada guru supaya orang tu ampih mehiri ulun. Hak mereka ampih dapat nikmat. Karena bila orang ampih mehiri berarti kan ampih nama dapat nikmat. Jadi biar aja orang mehiri tanda ada nek sirik tanda tak. Nah jadi kam juga. Iya Allah. Artinya jangan sedih. Ya Allah, jangan melawani, jangan pusing, biar aja, bawa bersyukur aja. Terima kasih ya Allah, alhamdulillah. Mudahan pian jagakan nikmat ini ya Allah. Kayak itu nih kada. Kenapa gerang nyambat yang gerang? Dasar hantu ini. Dasar kada dapat nikmat, kada dapat air. Aduh sambat lan orang. Justru kada dapat tuh nyambati kita. Ya, ini putusan ulama pulang nang walidzalika qila kullul adawah qad turja imatat matuha. Setiap permusuhan ada harapan berdamai. Imatatuha, mati artinya berdamai. Kau aja bermusuh kayak apa aja kau aja berdamai. Illa adawata man adaka min hasadi, kecuali permusuhan sumbernya adalah hasad. Itu kena awal. Nyamun kada kita kalah hanyarnya ampe. Munnya kita tuh kalah hanyarnya ampe. Mun masih melawan kita nya kada mau serangnya terus. Nah itu hasad. Wa qala ba'dul hukama al hasad jurhun la yubra. Sifat dan penyakit hasad itu luka dan penyakit yang kada akan bisa sembuh. Ngalih. Wa hasabul hasudi ma yalqa. Cukup hukuman orang hasad sakit hati yang inya rasakan. Sakit hati pusang yalqa yang inya temui nang inya dapat. Wa qala a'rabi ma ra'aitu zaliman asbaha bi madlumin min hasidin. Kedada orang yang menjolim sama sakitnya lawan nang dijolim selain daripada hasad. Ya kau tadi. Dan jangan menghiri orang, apa nang dihiri. Bagus saja kita ini satu kesebelasan, satu persatuan dan kesatuan. Orang berhasil, kita menikmati, kita bangga, kita bersyukur atas agama kita maju siapapun. Karena Allah itu bertajalli dengan kehendak sidin. Allah itu bertampai dengan kehendak sidin. Ada yang Allah itu menampaikan keahlian Allah, kudrat Allah di perempuan yang satu. Di perempuan yang satu kada. Bila inya memirik acan pasti nyaman. Bila nengini kada. Allah bertajalli di sini. Allah hendak menampaikan ke kudratnya Allah. Karena Allah subhanahu wa ta'ala mukhalafatuhu ta'ala lil. Terus Allah yang muhalafah begaul lawan kita. Cara Tuhan begaul dengan wasilah. Itu cara Tuhan. Kada kawa Tuhan yang mukhalafah juok-juok datang. Ada mungkin. Karena mukhalafatuhu ta'ala lil, lalu diolah wasilah perantara. Nah, ya Allah mendatangkan tukang becak sebagai wasilah. Ini cara Tuhan melayani kita. Bebuat kita dalam becak sidin yang meninjak. Mun orang tasawuf menyambat Allah lah yang melayani aku. Ya kan? Nah, berbuat ulang di tukang ojek. Tukang ojek ini wasilah. Perantara mazhar Allah. Allah yang menggerakkan dan segalanya mengantar kita ke satu tempat. Menurut orang tasawuf, Allah lah yang melayani. Mun Allahnya jadi tukang ojek kada mungkin. Mukhalafatuhu ta'ala lil.
Al-Wahhabur Razzaqul Fattahul Ghaffar jarna. Asmaul Husna orang ya Ghafarnya ya Ghaffar. Allah. Nih Allah melayani dengan bertajalli dengan lampu tarang. Allah melayani bertajalli dengan tangan menyuapi. Menyuapi Allah. Allah bertajalli dengan dijadikannya tukang urut. Allah menyembuhkan kesilapan. Itu cara Tuhan melayani kita. Jangan dihirii. Apa nang dihirii? Nang ada ini hanya satu kisah Allah, nggak ada kisah yang lain. Apa nang dihirii? Malah kita senang Allah muncul. Malah kita gembira Allah mencungul. Cungul Allah dengan kudratnya yang tiada terbatas muncul dalam hidup kita, gembira kita. Ada kawan nang lihai benar mencapai awak kita kayak ini cenah. Oh nyawa nijinya garing ini obatnya ini. Makasih kita. Allah nang ini Allah nang batajalli aja. Allah nang batajalli. Siapa makhluk la haula wala pilot tuh. Siapa yang menolongi pilot memutar menggerakkan nang itu? Allah. Berarti Allah nang melayani, Allah nang batajalli. Nah itu nang ahlinya, itu orangnya diulah Tuhan. Kawala mehiri pilot kada kawa. Apa nang dihiri malah senang lagi. Makasih ya Allah pian betampai. Habib Ali sahibil maulid telah berkata setelah alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadih burhanuh tajalla al-haqqu fi alami qudsihil wasi' tajalliyan qada bintishari fadlihi bil qarib wasyasi'. Tajalla Allah bertampai dengan cara Allah. Kada mungkin mukhalafah ini bercungul dengan cara Allah nang mukhalafah, kada mungkin karena Allah mukhalafatuhu ta'ala lil tajallallahu. Nah fi alami qudsihil wasi' tajalliyan qada bintishari fadli. Keluarlah anugerah namanya. Ada langit, ada bumi, ada awan, ada pohon. Semua itu cara Allah melayani kita. Ada dokter, ada tukang urut, ada ini, ada itu. Siapa yang paham bahasa ini, maka orang itu akan merasakan kehadiran Allah dalam hidup. Maka sudah ulun contohkan semalam, tinggal pemahaman bahasa saja. Siapa paham bahasa, melihat tukang ojek mengantarakan kita paham bahasa tukang ojek nih, maka orang itu sama sudah melihat Allah. Melihat tukang taksi mengantarakan ke rumah kita, paham bahasa tukang taksi nih, paham bahwa ini Tuhan melayani kita dengan sebab tukang taksi. Paham kita kada mungkin Allah nang turun ke muka bumi menaksiakan kita, kada mungkin karena sidin mukha. Paham kita bahasa itu, melihat tukang taksi sama melihat Allah. Bahasa aja. Maka amjaku semalam, oh ini dibaca wan, yalah. Icu dibaca aisyu. Love. Apa bacanya? Love, ya kan? Nah, tango dibaca apa? Tenggo. Yang belajar bahasa akan paham bahasa nang bujur. Yang kada belajar mangaras dan mahuan. Tangok bungolai kinya. Coba nyinya hijana teh ata en ongo apa bacaannya? Tango kalau bungol kinya. Jadi jernang belajar tenggo. Tangok kinya. Nanang mangaras ni nang bungol karena kada ngerti bahasa, kada ngerti. Nah, ya, ketika mereka berkata langit,
ada bahasa yang dipaham oleh ahli tasawuf. Afala yanzuruna ilal ibili ila macam-macam. Hah? Sampai akhirnya mereka menyebut dan terucap Allah ainama tuwallu fasamma wajhullah. Semuanya nampak kisah Allah. Kalau Allah nang nampak, Allah betampai, Allah mencungol dengan kelebihan, kemuliaan, kebesaran Allah. Apa nang dihiri, maka ini nang dicari. Nang dicari nini, kai kehilangan nini. Ini nang dicari. Nang kita cari selama ini Allah mau bertampai, mau bertajalli. Sekarang Allah menampaikan kelebihannya, mau lahiri. Malah alhamdulillah itu melihat orang pindah harap hebat, jadi kita masya Allah Allahnya nang kita pandang. Kita kada kawanya masing-masing Allah itu punya. Allah bertajalli di kita, dijalanakannya, didudukakannya, itu batasan kita. Ada lagi nang lebih, sekali langkah aja sampai ke Mekah. Nah itu orang itu diberi kelebihan, dilihatkan oleh Allah undak kawaknya Tuhan, melangkahkan nyawa dari Banjar sampai ke Mekah dalam hitungan sedetik. Jadi inya pun melihat Allah. Kalau ada kawannya nang melihat lawan inya nang ini orang sekali beluncur sampai ke Mekah, apa nang dihiri malah makasih ya Allah pian betampai di sini. Nah, selesai. Maka mencari belajar sifat 20 hendak melihat nang ini. Lalu lawan karamat, lawan mukjizat, makinnya tambah asik hati. Oleh karena itu bacalah manakib, bacalah riwayat Nabi Rasul Wali agar imanmu bertambah. Nah, melihat kejadian-kejadian alam, orang ini sugih banar, orang ini naik pangkatnya, masya Allah, di kita Tuhan itu luar biasa. Udah ketemu Tuhan selesai. Apalagi sudah, mudahan paham. Jadi hilang hiri di hati kita, malah kita senang. Senangnya di mana? Yang kita cari muncul, yang kita cari kita dapatkan. Melihat lagi kita, menyaksikan lagi di zaman kita lagi, kan kayak itu toh. Kalau manakib mungkin di zamannya manakib, ya Allah. Nah, kayak apa lagi? Tuhan masya Allah pada kawa. Jadi Tuhan tuh mengesahkan dirinya itu dengan cara Tuhan. Cara Tuhan. Bisa Tuhan bertampai di perempuan, bisa Tuhan bertampai di laki-laki. Semua tuh cerita Tuhan semua. Cerita Tuhan, bukan laki-laki ini Tuhan lain. Ngatakanlah pintarlah. Bakapiran gue mulai. Nampak kisah artis di TV. Satu, jangan mengiktikatkan artis belukup di TV, mustahil. Kalau beetikat artis belukup dalam TV, hulul, kafir kita. Kalau kedua, mengetikatkan artis ya TV ya artis, kafir juga, ngarannya ittihad. Namun nyata artis kita lihat, nyata. Tapi bukan artisnya belukup di TV, bukan TV iya artis. Nampak Allah di kitab, nampak Allah di selendang, nampak Allah di mikrofon, melihat dan menyaksikan mata dengan tungulnya Allah, nampaknya Allah, itulah yang kita cari. Semakin Allah menampaikan kelebihannya, semakin kagum kita dengan Allah, bukan semakin hiri. Oleh karena itu, salawat kepada Rasulullah adalah membimbing kita agar tumbuh kekaguman yang luar biasa. Rasulullah tanpa disalawati oleh Allah, tanpa ditambah rahmat oleh Allah, sudah luar biasa. Kedadan engkau melawaninya sudah. Sebelum innallaha wa malaikatahu yusalluna, sebelum Allah menambahi, Rasulullah itu sudah kau ditandingi. Kagum kita. Nah, melihat Rasulullah, melihat Allah. Memandang Rasulullah, memandang Allah. Apa artinya? Hebat Allah Ta'ala.
luar biasa Allah Ta'ala. Di mana tahu kisah Allah Ta'ala hebat? Cungolnya Rasul. Nah, lalu kita supaya tambah kagum lagi, sholli, tambah lagi ya Allah. Tambah lagi kebesaranmu kepada kekasihmu. Tambah. Kagum. Hilang diri. Malah kita senang dan gembira dengan munculnya tajalli Allah subhanahu wa ta'ala. Ditambah lagi Allahu Akbar, si pembanyak dosa ini tetap disuapi Allah. Sinang paling banyak dosa ini tetap diminumi Allah. Kita nang jarang sembahyang, jarang berzikir, jarang beribadat, mengaji pengoler, Allah tetap menyuapi kita. Kada pernah mengurangi, bahkan bisa jadi menambah. Supan kita seronganan lawan Allah. Tengah malam duduk kita merenung, ya Allah, layananmu tak pernah berkurang, tapi dosa hamba selalu bertambah. Kau melayani ulun sangat luar biasa. Batis kau hadirkan buat melayani, tangan kau hadirkan buat melayani, mata kau hadirkan buat melayani, telinga kau hadirkan buat melayani. Semua ini layananmu ya Allah, tanpa kau kurangi. Sah. Bahkan tiap hari kau tambahi. Hambanya yang jujur menambah-nambah terus dosa dan kesalahan. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta, yang disebut sayyidul istighfar. Ini yang membimbing hati kita. Nah ya Allah, supan ulun. Seandainya pian itu nah berbentuk ulun kada pernah mau memandang pian. Supan. Ya Allah, betapa akhlaknya Allah Ta'ala kepada kita. Akhlak Allah itu nah menyuapi walaupun kita hari-hari menambahi dosa, meminumi walaupun hari-hari. Terbukti kepada mazharnya yang telah menjadi mazhar Allah Ta'ala. Siapa dia? Sayyiduna wa Habibuna Yahudi yang tiap hari menyambati Rasulullah telah selalu disuapi beliau. Ini mazhar Allah. Begini Allah dengan makhluknya. Begini Allah dengan makhluknya. Nah, Muhammad tuh orangnya pendusta. Muhammad itu ini. Nah, makanya sidin. Nah, setiap inya menyuap makanan, tangan Nabi itu selalu disentuhnya. Nah, pas meninggal Nabi, Sayyidina Ali yang mengganti memakani nang Yahudi ini. Bebaya hari pertama aja menggigit dah Sayyidina Ali. Jaka kawannya tempeling aja Sayyidina Ali ini. Hebatnya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Ketika telah dijadikan oleh Allah dari awal sebelum Adam dijadikan, setahun sebelum Allah menjadikan Nabi Adam, Rasul nurnya pun dijadikan. Saat telah dijadikan itu, Rasulullah nggak pernah memikirkan kebahagiaannya. Rasulullah kada pernah memikirkan kesenangannya. Rasulullah kada pernah membayangkan kayak apa dirinya, sugih, miskin, berpangkat atau kada. Dalam benak pikiran beliau kayak apa Allah senang, kayak apa Allah gembira. Yang kedua, hebatnya Rasulullah, walaupun begitu hati beliau dengan Allah, kemudian makom yang luar biasa, kayak apa umat beliau senang, kayak apa umat beliau gembira. Kada mikirkan diri. Ketika Yahudi menyambati, identitas diri nggak pernah terpikir dan terucap. Siapa beliau? Karena beliau kada pernah mengurus diri. Siapa sidin? Kada pernah. Kada pernah berpikir, ma'arif, menahan hati ketika Yahudi berkata Muhammad jahat, Muhammad ini, Muhammad itu. Kada pernah melawan hati, karena kada ada yang dilawani. Karena apa jadi kada? Karena sidin kada pernah mikirkan diri. Kalau kita juga memikirkan diri, mbah tuh disambati orang melawan hati, ya sabar, ya tabah, ya kada melawani. Ada Rasulullah memang kada ada. Masya Allah, Masya Allah. Muhammad
Tapi nangaran niat hati sudah nak menggantikan Nabi memakam. Bebaya inya menjapai tangannya Sayyidina Ali, inya familiar lawan tangan Sayyidina Muhammad. Lain inya tangan ininya buta, orangnya Yahudinya ini buta. Nah lain ininya, lain ini lain tangan yang pernah menyuapi aku. Orang nang menyuapi aku kada kaini tangannya. An tersinggung pulang Sayyidina Ali sak kota. Sayyidina Ali bangsa tanah Nabi Muhammad disambati nang kaini. Apa dihinanya Muhammad ke ini no gerigit juga sih dia. Lihat identitas keluar. Nyawa tahulah je Sayyidina Ali. Nang nyawa sambati, nang nyawa apa itu nang memakani nyawa. Nang menyuapi nyawa hari-hari, nang menyuapi nyawa memakani nyawa hari, nang nyawa hapak hari-hari itu kan. Tuh umatnya. Betapa Rasulullah tahan. Hari-hari ini akhlaknya Allah. Ini akhlaknya Allah. Kada peduli ketika orang kafir menyambati Allah, Allah tetap menyuapi. Allah tetap memberi makan. Allah tetap mengasihi. Ini akhlaknya Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Rasulullah pun bil mu'minin raufun rahim. Sampai terakhir ketika Sayyidina wa Habibina Muhammad melihat Allah. Allah diberi oleh Allah kelebihan melihat Allah, apa yang pertama terucap? Ya Allah, ulun pat betakur. Ini ulun. Umat ulun kaini jua kah? Kawa jua kaingan kayak ulun ini. Masya Allah. Kada berpikir sendiri. Awal sudah ketika hendak naik burak, Jibril menyuruh, hadang Jibril. Nyuruh unda naik ke sini, unda bertanya sebuting umat unda bertunggangan kada? Nah sampai berduaan Allah yang mukhalafah Rasulullah di atas, saat pertama melihat Allah bertemu Allah, Nabi pun ngomong, ya Allah ini ulun, umat ulun kayak apa? Lalu turunlah as-salah mi'rajul mu'minin. Umatmu hai kekasihku juga bisa seperti ini. Oleh karena itu kuhadiahkan salat kepada. Jelas. Nah itu Rasulullah. Nah Rasulullah inilah kisah Allah sepenuhnya. Siapa hendak melihat Allah, lihatilah Sayyidina wa Habibina. Kita pun tahu Allah itu lewat makhluk-makhluk seperti ini. Kita tahu Allah bisa menghilangkan kesilahu adanya tukang urut. Kita tahu ya kan, Allah Ta'ala itu bisa mencabut angin, memberi bakas pada mencabut angin. Kita tahu di mana ada tukang cabut angin. Cara Allah bertampai ke kita. Nah jadi itulah jalan menghilangkan hasad. Jadi malah hati kita senang, majunya orang ini kita senang, berhasilnya orang ini kita senang. Kenapa? Kita melihat Allah yang kita cari selama ini. Itu malah bila orang itu maju tampil kita dukung. Karena apa yang dihiri, yang kita hiri ke dada, karena yang kita ingin tampilkan satu, siapa dia? Sayyiduna wa Habibuna. Kita dukung. Justru itu pemulaan hati kita supaya hilang hasad, jangan iri dengki. Sifat maunya kita itu ialah senangnya hati kita orang yang tampil, bukan kita. Itulah tauhid. Kalau ujub orang nang tampil, orang jangan. Ini lalu lahirai hasad, ria, sombong dan lain sebagainya. Modalnya harus senang bila orang mencungul, senang orang tampil, karena la ilaha itu modal. Nah jadi melatih senang, melihat orang bacaan bagus, napasnya panjang, ya kan? Tuhan bertajali, itu semua kuasa Tuhan, bukan kuasa si hamba. Hamba kada bisa mengaji, hamba kada bisa panjang napas, semua itu kuasa Allah. Sekarang kuasa Allah muncul, kita menyaksikan alam nasrah mulai wadduha sampai alam nasrah sekali hina kagum kita. Allah kita, Allah itu apa nang diri ada kita wadduha aja kada tuntung sudah busak-busak behinak. Melihat kita Allah tuh sebenarnya lebih. Di mana buktinya lebih? Nih kawan nampak ya. Nah, ada lagi nang lebih. Oh, ada lagi nang lebih dari itu kekuasaan Tuhan. Masya Allah.
Ada yang sampai karamat diberi 4 menit khatam Quran. Ayo ikam apa? Mati kan mikirkan. Mun berpikir pakai logika, ini pakai kudrat Allah. Isra Mi'raj kada kawai ka memaham dalam hitungan sekejap kebulik banyak cerita yang ditemui Nabi sampai langit pertama, langit kedua. Mun berpikir sorangan kada mungkin Nabi itu Isra Mi'raj jar. Mun jar nyawa, jar logika nyawa. Justru itu nah, Mbah melihat Rasulullah Isra Mi'raj, Allah je kita hebat pian. Kawak pian, puasa pian. Maolah akan nangka ini nah, maka kada model belaju jakanya kita tulah video kayak itu kalau rancak modelnya menit ke 50 untuk sampai ke menit 50 itu malah jual dulu terus urang ya sampai ke menit 50 hanya kita ganakan gitu kalau ada Rasulullah di Isra Mi'raj kan kada tepat puntal kalau Nabi ya boleh kemana kada santai. Allah punya kuasa dalam kesantaian dalam menit yang sekejap. Belum lagi bicara malaikat disuruh Tuhan menahani matahari. Ya, anak terbit dan matahari sama yang subuh tahani, ditahaninya oleh malaikat. Siapa yang menahani? Malaikat yang disambat. Namun malaikat ini siapa yang menggerakkan? Ya Allah. Berarti Allah yang memperlakukan Rasulullah. Allah memperlakukan benar, baik benar, sayang benar lawan Rasulullah. Sayang benar lawan Rasulullah. Nah, gara-garanya Sayyidina Ali menghargai orang tua. Rukuk Nabi, Jaksidin bangkit selesai. Nah, karena rakaat itu didapat sebelum bangkit dari rukuk. Hukum fikih. Bila dapat rukuk, dapat serakaat, artinya ada kodoan. Taninya oleh malaikat datang. Ya. Malaikat menahani ada kegampangan kan. Awak Nabi ditahani juga kada bangkit itu gampang aja. Ini matahari tahani. Itu kuasa Tuhan. Kada kau dilawan pintar. Kan melawani anu kena gilaan. Nah bujuran tuh. Nah marilah kita mencoba mencari dan selalu mencari tentang Allah dan kebesarannya, tentang Allah dan kehebatannya, tentang Allah dan kemuliaannya. Muncul Allah, nampak Allah, ini yang kita cari. Apa yang kita hiri? Malah kita berkata alhamdulillah, alhamdulillah, ridha kita. Malah na orang bahari betul tunjulan jadi mampian ja nasi kumpian ja piannya betul tunjulan. Kenapa? Karena mereka ada pernah mempermasalahkan siapapun yang jadi imam, yang imam tetap satu. Kereda yang imam itu berubah-ubah. Anta syamsun, anta badrun, anta fid dunya. Nah, siapa yang gantikan? Mau jadi makmum jadi imam tetap al-imam wahid. Jadi keredan diri malah kita dukung, kita muliakan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad ini imam, ini pemimpin. Udah tek. Kat bedulu hati kita. Ini kada nak melawani Nabi, wani gerang. Nak menandingi sidin jadi imam dua. Ya Allah. Salli alal mu'allim. Nah, mu'allim wahid. Jadi kita jangan, Masya Allah, kita bungol bang lah, lawan tambuk-tambuknya. Jadi lalu hendak bakajal, hendak juga bersaing, lalu behirian, lalu bersaing, behirian. Amunnya kita ridho, orang ini nang berhak untuk dimuliakan, disanjung, dihargai, dimuliakan, disanjung, dihargai. Orang ini nang berhak, siapa dia? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Didukung mulut kita sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Muntung kita hari-hari tambahi ya Allah, kami senang, kami ridha, kami gembira. Muncul rahmat Allah, muncul kelebihan Allah. Apa nang dihiri? Ini pang nang kita cari, ini pang nang kita inginkan. Mudahan paham, mudahan Allah beri kita anugerah.
Kadang-kadang anak bisa lebih hebat dari abahnya. Memang Allah yang bertajalli. Kadang-kala abah menghiri anaknya, tapi itulah Allah dengan caranya. Nah, jadi kadang-kadang menghiriannya, jadi semuanya untuk satu senang dan gembira. Insyaallah. Tahu pun minta ridha dulu dunia akhirat. Wallahu a'lam.